Hverjir drekka kristall? Orkulykillinn veitir afslátt af eldsneyti, veitingum, bílatengdum vörum og þjónustu og margt annað skemmtilegt. Orkan afsláttur alveg vinstri hægri. Takk ykkur fyrir. Komið sæl og velkomin í Pop.punkt. Jæja, þá stóra stundin runnin upp. Síðasti þáttur í þessari seríu sem við hófum laugardaginn 28. maí. Síðan hefur mikið vatn runnið til sjávar, sumarið komið, já, já, og farið. Og hljómsveitir komið og farið. Tvær eru eftir og þær mætast hér í úrslitaþættinum. En fyrst höfundaspurninga og doktor og dómari, doktorvinni. Áblæsaður. Sár og sæll. Síðasti þáttur og nú mjög skemmtilegur, það var þessi auka þáttur okkar. Já, já, það var stiga með, það gerir svona eitthvað hverjum degi, sko. Vesturport, Björn Hlynur Haraldsson, vissi bara svona aðskolli mikið. Já, það kom, þetta kom mikið óvart, sko. Já. Og Örn var nú góður líka, sko. Já, við spegstu þenni. Þannig að ég var svo svektur yfir hvað ég var með létta spurningar að ég hérna tekið út í kvöld bara. Já, verður svakalur þáttur í kvöld. Hins vegar heyrði ég af ánægju fólks með þessar léttari spurningar því að fólk gat svarað meir og heima í stofu. Einmitt, jú, jú. Það var náttúrulega léttari þáttur heldur nú vanlega. Þannig að ljótu halvvitaðin getum alveg anda rólega þannig sé, sko. Já, með sitt góð. Með sitt 48 stiga með, sko. Já, akkurat. En heldur þetta verið ekki bara skemmt þetta í kvöld? Þetta verður rosalegt, held ég. Og þú ert tilbúin með bráðabannaspurningar. Hann er pókin hérna. Já, já. Blandi póka pókin er þarna. Já, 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 vindum okkur í að kynnast snillingunum sem hafa rennt sér í gegnum sumarið og voru koma hingað í fjórða og síðasta sinn. Hljómsveitin Ég er sannarlega ein af uppgötunum sumarsins. Þeir hófu leik í júní og slógu þá út jazzhetjurnar í Messoforti í leik sem varð aldrei almennlega spennandi. Saman má segja næsta sigur þeirra en þá unnu þeir nýstirnin í Valdimar. En í síðasta leik fengu þeir félaga svo alvöru samkeppni en stóðust prófið. Þá mættu þeir Toddmobile sem varð að lúta í gras eftir hörku þátt. Hljómsveitin Ég eru þeir Steindór Ingi Snorrason, Róbert Örn Hjálmtýsson og Baldur Sívertsen Bjarnason. Við bjóðum þá hjartanlega velkomna í úrslitaþátt Pop.punkts. Steindór, það var einhver á Facebook síðunni minni sem sagði að það ætti engin séns í þig í þessum þáttum. Hvaðan kemur þessi nörda háttur eiginlega? Guð, ég veit ekki. Bara sennilega úr bökkunum, sko. Já. Svona mikil nörda kultúr þetta á sínum tíma í svona... Fáir vinir og svona. Já, eða þannig, já, jú, kannski. Varstu heima að hlusta plötur mikið og svona? Eða bara hefur alltaf haft áhuga á? Já, ég var nú svolítið í því, sko. Ha. Var snemma komin í bíklana og hérna... Já, farin að spila og gítar og svona. Já, akkurat. Ha. En þetta var hörkuleikur síðast á móti Toddmobile. Já, þarna, Baldur, þið voruð ekki trættir, Eiður er maður sem að allir töldu að væri ósigrandi. Við vorum svona alveg á varbergi, gammastónum, sko, en... Já. Þetta hafðist, frekar auðvöldlega. Eruð eitthvað búin að undirbúið okkur fyrir úrslitin? Já, svona... Hún var að velja bindi, en... Þú var valið gott bindi. Fekk bindi. Það er gott. Fyrir happabindi. Þeir eru askvöldið þínu. Lukkubindi. Eru gangi ykkur vel í kvöld? Velkomnir í Pop.punkt. Við skulum vinda okkur í að hitta hina hljómsveitina sem er Skálmöld sem hefur tekið Pop.punkt með áhlaupi að Víkinga Sið. Fyrsta fórnarlamb þeirra var bluesljómsveitin Klassart af Suðurnesjum og það næsta hinn hamingjusömu Jónas Sig og ritvélar framtíðarinnar. Það var raunar hörku leikur. Undanúrslitin urðu svo söguleg þegar Skálmöld sigraði sólólistamenn í samkölluðum háspennuþætti Það sem reyndi ekki síður á taugar en þekkingu í popfræðum. Hingað eru þeir því komnir Gunnar Ben, Jón Geir Jóhannsson og þráin Árni Baldinsson. Bjóðum þá velkomna líka hér. Öflugir þessir áhorfendur sem erum hér. Það er stórkostlega. Það er eins og sé troðfullt stúdíó. Verið velkomnir. Takk. Gunni, þú varst kallaði Gunni Óbó í Menntaskólanum Akureyri. Það passar. Hvernig stóðu því? Ég er uppgjáfa óbóleikari.
Það er að segja, ég lærði á óbó í fjöldamörg ár og tók alls konar próf og stig og flest það sem er hægt að gera hérna heima og fór út og frelsaðist. Já, fórstu út og frelsaðist, hættir þegar eftir það. Já, hætti að spila klassík á það allavega. En tókst þér að koma óbóinu að á þarna Skálmaldarklubbinu? Það er fullt af óbói. Á Baldri. Og eitt af því sem að útlendingar nefna sem eitthvað svona sér einkenni í hljóm og svona. Sér óbóið. Grímlaust sko. Og vísa gjarnan í gagnrýninni á Wikipedia útskýringu á því hvað er óbó. Þetta er forn íslenska óbó. Þetta er forn íslenska óbó. En það er dálítið merkilegt með Skálmöld að það eru meðlimir í bandinu sem geta orðið aftur, sem geta aftur unnið poppunt án þess að taka þátt. Það eru þeir bræður, Valdur og Bibi. Já, Pálvitarnir. En það halda þeir því framstætt og stöðu þetta sé náttúrulega bara því að þeir séu svona gáðir. Já, það, því að þeir náttúrulega eru líka í ljótu hálfutunum sem eru hér fyrir að þetta séu verar og svo náttúrulega eru þeir í ekki. En hvers vegna fá þeir ekki að vera með í hérna liðinu? Það væri bara ekki sanngjarnt. Nei, þeir eru svona rosalega gáðir. Já, hérna. Já, þeir eru andlegir leiðtogar og þjálfar og standa á baku ykkur. Þetta er athyglisverðasta reyndi að sjá hvort að þeir vinna titilinn í annað sinn án þess að taka þátt. Það kemur í ljós hér eftir. En við bjóðum ykkur hjartanlega velkomna og við skulum bara hefja leikinn hér og byrjum þetta eins og venjulega á tveimur vísbendingaspurningum í þremur liðum. Og þið kunnið þetta þegar megi svara við hverja vísbendingu. Einu sinni getið fengið 3 stig, 2 stig eða 1 og við byrjum á því að spyrja einstakling. Og við skulum heyra aðeins í þessum einstaklingi. Tafla sem var brotið og fúr og tíminn til komin að við var í snúin og viðskipta heimurinn vaknað af mókin og hagnaði strutt á hassi og kóki. Ég sagði kóki! Já, hvern erum við að spyrja? Gísk á Tolla? Tolla er ekki rétt. Skemmtileg ágískun. Hvað segið þið? Skálmaldamenn. Ég er alveg blanko. Alveg blanko, þannig að við skulum þá bara fara í næstu vísbendingu. Við sjáum mynd. Á velmektar árum sínum fékk þessi einstaklingur styrktarsamning við hljóðfæra framleiðandan Warwick og fór að leika á hljóðfæri frá því fyrirtæki. Hver er þetta? Aha. Er það nokkuð hérna Guðlaugur Kristinn Óttarsson Proppe? Nei, ekki rétt. Hafið þið einhverja hugmynd Skálmöld? Vil ekki skjóta? Nei. Það er bara, þeir eru rólegir þarna. Já, 1 stig. Við erum að spyrja einstakling, við sjáum mynd. Þessi bókakápa er eftir samt. Er þetta ekki Bragi Ólafsson? Þetta er Bragi Ólafsson, bassaleikarinn. Ástsæli og í fyrstu vísbendingu heyrðum hann syngja lagið Át veislan á plötu með Íkars. Þannig að þetta var svona næstuð í rétt hjá þér þannig með Tolla, sko. Þetta var bara Bragi Ólafs. Jæja, fyrsta stigið komi hér. Og þá er að setni vísbendingarspurningin. Og nú spyrjum við hljómsveit. Við sjáum mynd. Frægasta lagsveitarinnar er eftir þennan mann. Hvaða hljómsveit erum við að spyrja? Einhver hugmynd? Engi sem vill skjóta? Og við skjótum á Cherry Pie. Ekki rétt. En vel var skotið. Hvað segið þið, hljómsveitin ég? Það er annað gott. Monkís eða Starrinn Hákon? Já, hvorki Monkís nýja Starrinn Hákon. En við förum í næstu vísbendingu. Þetta var mynd af Rocco Granata, Ítala sem flutti með fjölskyldu sinni til Belgíu þegar hann var 10 ára. Það má kalla Rocco Íslands vin því hann er höfundur 2 laga sem eru þekkt með íslenskum flytjendum. Við skulum heyra annað þeirra. La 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 la. Íha! Værir þú á leið til Ítalíu? Þetta er alvöru. Og við langaði til að... Já, þetta er lagið Marina.
sem Sigrún Jónsdóttir söngun og plötu árið 1958. Hitt þekkta lagið á íslensk eftir Rokko var gefið út 12 árum síðar og flutt af hljómsveitinni sem við erum að spyrja og hvaða hljómsveit er það? Er þetta Ingimar Seidal? Ekki rétt. Ekki rétt. 12 árum síðar. 12 árum 1970. Já. Ekki bara að segja ævintýri. Ekki rétt. Jæja, hlustu nú. Þetta er almennlegt. Þetta er gott hjá doktor. Þetta er erfitt í kvöld. Þetta er langur og skemmtilegur þáttur. Við erum að spyrja hljómsveit og nú skulum við sjá mynd af hljómsveitinni. Þessi hljómsveit var leitt af Baldri Geirmundssyni. B.G. og Ingibjörg. Hárrétt hjá ykkur skálmöld. Þetta var að sjálfsögðu B.G. og Ingibjörg. Hvaða lag var þetta sem var? Mína einstu þrá. Þetta er hérna aðal lagið með þeim. Já. Mín einsta þrá. Mín einsta þrá, hvorki með henni. Sem er einmitt besta vestfirska lag í heimi. Já, var það valið það? Já. Og þá förum við í hraðaspurningarnar. Nú kemur í ljós hvora á að fara fram. Njö. Hvað ertu með? Ég er með níu. Níu. Þristur hér. Já, skálmöld, þið eigi að fara fram á meðan við byrjum að spyrja hljómsveitina ég. Hljómsveitina mig. Hvað gerist? Það hangir úr þér, þannig að sendir inn. Já, það sem það fóðan. Hangir úr þér sendir? Jæ, þetta er enginn. Svona að fara úr ykkur skjálftinn. Mjá. Já. Eitt, eitt, þetta er velvið spennandi. Allir ekki. Og þið kunnið þetta, 90 sekúndur hafið þið, svara eins miklu að þið getið á þeim tíma og segið pass eða viljið þið komið með næstu spurningu. Gunnar, ert þú til? Jó. Og eru þið tilbúnir? Já. Þá hefjum við hraðaspurningarnar núna. Með hvaða söngvara gerir Stefán Hilmarsson nokkra notalegar ábreiður? Jón Ólafs. Rá. Nei. Hvaða meðlumur Beach Boys samtilagi Kokomo? Mike Love. Rétt. Í myndbandi hvaða hljómsveitarleikurinn ungi Helgi Rúnar Bjarnason? Pass. Hvaða erlenda rocksveit mætti ekki á Breaking the Ice í Kaplakrika 91? Poison. Rétt. Lög hvaða hljómsveitar voru áberandi í myndinni Iron Man 2? Cardigans. Rámt. Hvað fylgja margar tónkvíslar með lúksusútgáfuna Bíófíliu Bjarkar? Pass. Allir meðlimir hvaða rockbands sendur frá sér sóloplötur árið 78? Kiss. Rétt. Hvað heitir lagið með Valdimara sem er syngur Lala Lighty? Yfirgefin. Rétt. Hvers lenskur er Frank Farian, maðurinn á baku Boney M? Belgiskur. Rámt. Með hvaða kanadíska bandi eru plötunar Heads or Tails og Behavior? Pass. Hver söng lagið I Can Hear Music undir nafninu Larry Lurex árið 1973? Pass. Hver pantaði Royal Albert Hall undir stuðmenn? Jakob Frímann Magnússon. Rámt. Hvaða hljómsveit starfrækir Mark E. Smith? The Fall. Rétt. Jón Pétur Jónsson er eini eftirlifandi meðlimur hvaða hljómsveitar? Dáda. Rétt. Hvaða fyrirtæki auglýst aftan á fyrstu litlu plötu Sykumóluna? Gram. Nei, Flugleir. Rámt. Hvaða sönguna var vikum saman á toppnum í fyrra með lagi Tick Tock? Þið með svara því. Já. Tick Tock. bara Lady Gaga. Ekki rétt. Ekki rétt, en þeir fáðu fengu fullt að stigum hana. Nú er spurning hvernig skálmöld aftur að ganga með þetta. Þetta var alvöru, sko. Já, já, það voru, menn voru æpandi heim í stofu, það er þannig alltaf. Koma þær hlaupandi, skálmaldar menn. Búnir að taka góða hvíld, já, Gunnar Ben hreyfi sig hægt, en það var hann að detta ofan á háalofti. Ertu í lagi, elskulegur? Já, ég er tippblatt og tánum bara. Við ráttum ekki hoppa mikið hér á eftir. Takk. En við förum í hraðaspurningarna, þið kunnið þetta 90 sekúndur hafið þið. Það er eins miklu að geta á þeim tíma. Gunnar, ert þú til? Já. Skálmöld, tilbúnir? Já. Þá býr að hraðaspurningarnar núna. Með hvaða söngvara gerir Stefán Hilmarsson nokkra notalegar ábreiður? Eva. Rétt. Hvaða meðlum í Beach Boys samt í lagi Kokomo? Wilson, Brian Wilson. Rámt. Í myndbandi hvaða hljómsveitarleikurinn ungi Helgi Rúnar Bjarnason? Bon Iver. Rétt. Hvaða erlenda rocksveit mætti ekki á Breaking the Ice í Kaplakrika 90? Rétt. Lög hvaða hljómsveitar voru áberandi myndinni Iron Man 2? AC/DC. Rétt. Hvað fylgja margar tónkvíslar með í lúksusútgáfuna Bíófíliu Bjarkar? Pass. Sjö. Rang. Allir meðlimir hvaða rockband sem sendur frá sér sóloplötur árið 78? Kiss. Rétt. Hvað heitir lagið með Valdimara sem að syngur Lala Lighty?
hérna... Pass, ég heyri læti. Ha? Ég heyri læti. Hvers lenskur er Frank Farian, maðurinn á baku Boney M? Tískur. Rétt. Með hvaða kanadíska band eru plöturnar Heads or Tails og Behavior? Pass. Hver söng lagið I Can Hear Music undir nafninu Larry Lurex árið 1973? Pass. Pass. Hver bandaði Royal Albert Hall undir stuðmenn? Jakob Frímann Magnússon. Rá. Hvaða hljómsveit starfrækir Mark E. Smith? Eels. Rá. Nei. Jón Pétur Jónsson er eini eftirlifandi meðlimur hvaða hljómsveitar? Pass. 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 Hvaða fyrirtæki auglýst aftan á fyrstu litlu plötu Sykumáluna? Pass. Hvaða sönguna við vikum saman á toppnum í fyrra með lagi TikTok? Rihanna. Rá. Hvaða hljómsveit gerði Sweet Home Alabama vinsælt á 1974? Lynyrd Skynyrd. Rétt hjá þér, Lynyrd Skynyrd bara. Þetta var dálítið erfitt, Gunni. Já, já. Var það sem það ekki? Nokkuð erfitt, en þeir hérna svöruðu svona sitt og hvað dálítið. Já, dálítið sitt og hvað. Það voru samt nokkra spurningar sem að koma ekki. Já. Eins og með tónkvíslarnar í lúxusútgáfinu hjá Björk, það eru 10 eins og lögin á plötunni. Einmitt. Kanadíska bandið Saga gerði þessar plötur, Heads or Tails og Behavior. Larry Lurex var sjálfur Freddie Mercury að stíga sinn fyrstu spor. 1973. 73. Larry Lurex. Og svo var það Jónas Geir Jóhannesson sem að bókaði stuðmenn á Royal Albert Hall. Það var Jónas Geir. Svo var það Sigur fyrirtæki Dansúker sem að auglýsti aftan á Sigurmundarplötunni. Dansúker. Og hinn geipilega vinsala Kessa sönglaði TikTok. Er ekki svona með svona dollaramerkinu? Dollaramerki, yes. Kesha. Kesha. En það kom hana fullt. Það kom hana ekkert fullt. Nei, nei, en þú veist, þá svona ímislegt hana sem kom. Hérna, Skálmund fengu 7 og ég fekk 6. Já, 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 höldum spennun í þessu. Þegar við förum í smá pásu, en á meðan henni stendur þá allir við að spila fyrir okkur, eða æfa fyrir okkur lag. Og við höfum það þannig að þessu sinni að þið fáið lagatitil og þið að semja nýtt lag og nýjan texta. Nýtt lag og nýjan texta og þið fáið eingöngu titilinn. Og þið megi byrja bara, Skálmund, að velja ykkur númer. Það bara, nýjan. Nýjan. Nýjan, klikkar aldrei. Lagið ykkar heiti Þrisvar í viku. Spennandi, nýtt lag, nýr texti. Hvað ætlið þið að syngja fyrir okkur, Hljófinn ég? Aldur, það er náttúrulega 5. Það er 5-an. Það er Gaggó Vest. Það er spennandi að heyra hvernig þessi skrýtnu lög með þessum skrýtnu laga heitum hljóma hér eftir smástund. Þetta tvennu daglega. Heilsutvenna frá Lísi. Auðveldaðu valið á bíl. Spurðu réttu spurningana. Hefur hann frábært rými fyrir mikla stemningu? Passar. Er verðið undir pari? Passar. Býður hann Honda áreiðanleika? Passar. Raðaðu þínum þörfum saman. Sannreyndu hvernig hagkvæmni Honda sér vaff einfaldlega smell. Passar. Bernard Vatnagörðum. Hafrakottarnir hafa alltaf verið uppáhalds morgunkornið mitt. Hafrafras. Hollustan fylgir þér allan daginn. Ónauðsynleg ilm og aukaefni geta valdið ofnæmi hjá börnum og fullorðnum. Það vill Neutral ekki. Þess vegna eru engin slík efni í þvotta- og mýkingarefnunum frá Neutral. Neutral verndar viðkvæma húð. Láttu hjartað ráða. Ráftækin eiga skilið smá stuð. Orkusalan, við seljum ráfmagn. Mistir þú nokkuð af þessum frábæru tilboðum? 1796 keftu bifreiðaskoðun hjá aðalskoðun á 4900 krónur. 939 keftu grillaða nautalund og súkkolaðuköku á Argentínu á 3590 krónur. Ekki missa af neinu. Vertu með á hópkaup.is. Hópkaup. Í krafti fjöldans.
Þú fær kraft úr kókómjólk. Ó, mjá! Seriós. Mikilvægasta máltíð dagsins. Kamera rúlar. Drífum okkur. Svona, heldum við svo stöðu, vei? Með skinnvættu aldri við Ford Kjúka er gripið alltaf til staðar þegar að þörf er á. Gætir þú haldið yfir Kjúka? Kauptu nýja sportjapan frá Ford. Brimborg öruggur staður til að vera á. Með krafti náttúrunar minnkar Nivea hrukkur sjáanlega. Nýtt Nivea Pure Natural er sannlega áhrifaríkt gegn hrukkum með lífrænum búrtokávexti og arganolíu. Nivea Pure Natural Antirinkul, 95% af náttúrulegum uppruna. Nú færðu fallega húð, náttúrulega. Það sést hverjir drekka kristall. Allur þessi ávinningur er í einum orkulykli. Svo mikill ávinningur, svo lítill lykill. Ka-ching! Orkan. Komið í sæl aftur. Jæja, Dóttir Gunni, það er hörkuleikur hér í gangi. Já, hörkuleikur og fá stig. Það eru átta hjá Skálmöld og sjö hjá hljónstinni ég. Einmitt. Þetta gæti farið bara á annarkvæmt veginn. Gæti það. Ég er ennþá byrjuð ótt eftir að segja eitthvað. Mörgsti í potum. Já, akkurat, það er fullt að mörgsti í potum. Jæja, það er komið að því að við ætlum að heyra lögin sem að voru samin hér í auglýsingar hléinu. Og ég gleymd að taka það fram hér áðan ef að lagið líkist nokkuð. Sem sagt, orginal útgáfunni þá eru mínustig í boði, frá doktornum. En þið ætlaði að byrja, hljónstinn ég og lagið er Gaggo Vest, gjörðu svo vel. Ok. Í Breiðholti vantar ég Í Vesturbæ vantar þrenn Baldur og Steindór og Pelle Dupur ekki Vesturbæ Breiðholtið nöðst bortið gatt og vest Breiðholtið nöðst bortið gatt og vest Það er bara búið. Já, glæsilegt. Í Breiðholtinu skorti Gaggo Vest. Glæsilegt. Þetta var vel leyst. Það verður að segjast eins og er. Jæja. Breiðholtinu skorti. Sagði ekki það ekki? Í Breiðholtinu. Sagði það ekki? Breiðholtinu skorti. Æ, ég veit ekki. Já, það var eitthvað leið. Það var hafa svona rétt. Það er bara allt farið. Það er bara gleymt. Skálmöld. Þrisvar í viku. Við býðum spennt. Gjörðu svo vel. Sálfræðingin minn þrisvar í viku Ég heist úr hjarta skálum mínum þrisvar í viku Því eftir að þú fólst er ég aumingi og flag Borða ekki neitt er búin að skýta upp á bak Ég tæmi hjarta mitt Þrisvar í viku, tæmi hjarta mitt Þrisvar í viku Já Tæmi hjarta sitt, þrisvar í viku Jæja, Dóttir, hvað segirðu þetta? Já, þetta var ágætt, sko. Þetta var ágætt, já. Já, já. Það vantaði hérna viðlagi hjá þeim, sko. Þetta var viðlagi, þú. Alltaf að bíja eftir viðlaginu.
Hef ég sungið tvisan nákvæmlega, hvað hefur alltaf verið? Mér fannst þetta mjög í anda. Já, þetta var mjög gott. Mér fannst þetta mjög í anda. Já, þetta var mjög gott. Ég hef maður einn fjölug, tvisan röð. Vannar, já, ok. Sorry. Það er ekki kjöfð eftir hér. Já, ég þorið þók annan að gefa bara þrjústi á band. Þrjústi á band! Ég hefði fyrir því. Frábært. Og við vindum okkur í bjöllspurningarnar. Hættum þessum fíblaskap. Bara alvaran hér. Já, við ætlum að byrja bjölluspurningarnar í þessum úrslitaleik á því að sjá hvaða hljómsveit birtist hægt á skjánum. Þið fáið tvö tækifæri til að segja okkur hvaða hljómsveit þetta er. Þetta er komið í gang þarna. Þessi hljómsveit er með fætur. Já, og ýmislegt annað líka. Bíddu nú við. Enginn að kveikja þessari. Hvaða hljómsveit er þetta einu? Þetta gerist þrátt og þið tvö tækifæri, þið vitið það. Ekki að þetta koma. Þetta var erfitt hjá doktornum þess að tana. Þetta er spennandi. Það koma að sko. Já, ekkert að gerast. Er þetta hérna klaufar? Klaufar, hárétt hjá ykkur. Þetta voru klaufar. Eigum að fá að sjá þá countrybandið Ástsæla klaufa. Þarna eru þeir félagarnir. Já, og við förum þá í fjarkan. Nú er þið bara að skrifa niður á blað nöfn á flytjendum. Við heyrum tvö kóverlög, tökulög, krákur, ábreiður eða hvað þið viljið kalla það. Og þið að skrifa á blað hverjir flytja og hverjir voru upprunalegu flytjandurnir. Er þið tilbúinu, viljum fá þetta á einu blaði, fjarkip kvöldsins hljómar. Svona. Það er mikið hugsað. Nú er að menn aðeins að fá tækifæri til að ræða þetta. Já, það er þetta morginar annar, sko. Já. Það er að hafa það líka, sko. Hvað segir það verður með þá líka? Já. Er þetta að koma hjá okkur? Drengir, góðir. Við þurfum að... Hvað segir það? Já. Og hvað, hei, bátina? Hvað segir þið? Hvað segir það? Það eru þrjúnöf komið hér. Vil þið bæta því fjórða við? Já. Ég meina, opnum þetta hlutana. Ok, já, segir það. Já. Þetta er ekki þitt í röð. Þetta er drastilega, ég veit alveg um hvað þið eru að tala. Við höfum þetta hér. Sörðu þessu bara. Já, já, þetta er komið hér til báðan böndum. Gunni, hvernig var þetta? Fyrst var það. Fyrst var það Ruud Reginalds, ekki Katla María. Ruud, kemst í ég, að syngja bíkíslag. Gott að þekkja svona vel til Ruudar. Strákarnir í ég voru með bæði þessi. Já. Skálum bara annað. Og svo var það Bruce Springsteen að syngja lagi Dream Baby Dream með hljómsveitinni Suicide. Já. Frá New York. Já. En það var ekki, það var lítil þekking á því hér. Já, alveg til skammar. Já, til skammar. Til skammar, algjörlega. En ég fá þrjú og skálmöld tvö. Glæsilegt, vel gert. Jæja, og nú er það bjallan aftur, horfið á skjáin. Já. Horfið á skjáin. Ekki er að vita til þess að þessir herramenn hafi átt í illdeilum. Sonum þeirra lenti hins vegar saman á gangi útvarsfélags fyrir nokkrum. Erpur, Eyvindarson og Móri. Já, er það í lokasvar? Já. Já. Ég gerði þetta sem betur. Móri reyndi að stinga Erp með hérna. Það er ekki eitthvað sambandið góldisku eða eitthvað. Nei. Eða svona... Moppu. Moppu, reyndi að gáðum. Erpur varðist með moppu. Við getum ekki sagt þetta sér rétt.
Þetta er ekki rétt með hvernig spurningin er. Þannig að við verðum að fá að klára þetta. Sonum þeirra lenti hins vegar saman á gangi útvarsfélags fyrir nokkrum misserum. En hver eru listamannsnöfn? Sona þeirra. Og þessum eiga skálmaldar menn svara. Blas Rocka og Móri. Það er hár rétt hjá ykkur. Blas Rocka var það sem við vorum að leita hér eftir. Já, ég sagt það. Svona er þetta. Erpur var það, það sjálfsögðu. Þetta voru Ómar Óskarsson og Eyvindur P. Eiríksson sem þarna sáast. Jæja, en horfið á skjáin því að nú skellum við vítt og spólu í tækið. Og hratt ég gekk í fyrstun, sé heyrði fótatak. Og háum rómi kallað til mín var. Kallað, bíddu pappi, bíddu mín. Bíddu því ég kem til því. Æ, ég hljóp svo hratt, að ég rasað og datt. Bíddu pappi, bíddu mín. Já, þetta er auðvitað Villi Vill. Vilhjálmur Vilhjálmsson að syngja eitt af sínum frægustu lögum Bíddu pappi. Þetta er tökulag. Daddy, Don't Walk So Fast, sem bæði Daniel Boone og Wayne Newton gerðu vinsælt. Lagið kom út á fyrstu sóloplötu Vilhjálms árið 1972. Og hvað heitir þessi? Það er ekki Glugginn á Kötu. Alveg hár rétt hjá þér, Steindór. Glugginn á Kötu er rétt. En nú er aðeins og seinir þannig að það er svona þetta. Þetta er skemmtilegt. Jæja, nú ætlum við að bjóða ykkur upp á ABCD spurninguna, lítið á skjáin. Síðasta plata Quarasi, Guerrilla Disco, kom út árið 2004. Síðasta lagið á plötunni heitir This Song og var ekki sungið af meðlimi Quarasi. Hver söng það lag? Hefur ekki bara að segja hérna Daniel August? Jú, jú segja það bara. Daniel August? Þið segir sé, það er ekki rétt. Eru þið með þetta? Já, byggjum við þessu. Það er í bollið, byggjum við þessu. Hvað, segðu það? Hvað segir þið? Já, segir ég. Á ég að takk það? Já. Ég held að sé A. Það sé byggjum við maus. Já. Það er ekki rétt. Eru að heyra þetta? Já. Aðeins. Þekkið röddina? Þetta er Willy Nagbítur. Ekki mjög kvarasílegt. Þetta er þetta vilja nægtvíður sem sannkvæta. Jæja, horfið enn á skjáin, nú fáum við eina létta myndagetraun. Held ég. Tvö fræg lög voru samin í höfuðið á þessu mönnum. Hvaða lög eru það? Jæja, já. Enginn sem vill kýla á það. Tvö fræg lög í höfuðið á þessum mönnum. Það er ekki að segja Sör Dúk. Annað. Hvað var hitt? Er bara eitt stíl úr þér? Já, ég var sagt um það. Við vildum fá bæði lögin. Ég veit ekki fyrst þessa. Veit ekki með það? Sannsbúr. Hvað við segja eitthvað? Viljið þið skjóta skálmaldamenn þá? Já, skjóta bara eitthvað. Já, skjóta á Sannsbúki? Nei, það er ekki rétt. Við skulum fá myndirnar aftur þannig upp. Þetta eru auðvitað Duke Ellington og Andy Kaufman. Stevie Wonder gerði Sir Duke. En hljónstinn R.E.M. gerði lag sem heitir Man on the Moon. Og það er Andy Kaufman lagið. Jæja, svona er það. Leggi nú vel við eyrum því að við heyrum brot úr lagi og í kjálfærið munum við spyrja þriggja spurninga. Já, þetta er lagi Power of Love með Huey Lewis and the News. Við spyrjum núna þriggja spurninga. Í hvaða country rock sveit var Huey frá 1972 til 1979? Við hvaða Huey Lewis lag var gert músikvídeó í Bahamas þar sem glæsi kvendið Keely Shea Smith leika á móti Huey? Og í þriðja lagi, í hvaða bíómynd heyrðist lagið Power of Love? Það var alveg í Back to the Future.
Hjúli was a loose. Hip to be square. Hip to be square, já. Hitlaði sig bara. Já, eru þið með hljómsveitina? Nei. Nei. Þeir eru með eitt stig hérna. Eru þið með eitthvað af þessu? Sko, ef ekki bara ekki segja, hérna... hérna... It is true, I'm so happy to be stuck, happy to be stuck with you. Já. Og hérna... ekki var hann í Eagles. Nei. Nei, hann, þú veist, þetta er mjög nálægt hann að þetta er... Hérna... Hann einhvern Eagles eða stafrænt nákvæm. Já. Æ, ég segi bara Eagles. Það er Eagles eða stafrænt nákvæm, það er ekki rétt. Og hann kannski á bassa. Hann var í Clover. En lagið er Stuck With You og rétt er það að þetta var Back to the Future. Þannig að þeir deildu þarna sikvori stíginu þannig. Já. Er það ekki rétt? Jú. Og horfið hann á skjáin, við sjáum meira vídeo hér. Hún er mjúk, hann er gróf, lýsir öll í senn. Dúnmjúkum reyfingum, beint vítum lærunum. Já, þetta er að sjálfsögur hljómsveitin Nýdönsk í banastöði hjá Hemma Gunn árið 1992. Þetta lag kom út á plötunni Himnasending og heitir Ilmur, en ekki Konur Ilma eins og einhver geti haldið. Hljómsveitinni tók þetta lag hins vegar ásamt mörgum öðrum á leiksýningu sem hún setti upp í Borgarleikhúsinu núna í fyrra. Hvað heit? Heiti sýningin? Nýdönski nánd. Nýdönski nánd, það er rétt hjá ykkur. Og þar með kom það. Já, þetta er spennandi, maður er hér alveg að tauga velkjum að kasti. Næst sjáum við plötu umslag birtast í litlum bitum á skjánum. Það eru heil tvö stig í pottinum ef þið vitið hvað platan heitir og svo fyrir flytjandan. Og þið fáið tvo sjensa hér líka eins og aðan. Horfum við á skjáin. Jéhá. Er eitthvað að gerast þarna? Enginn að kveikja þessu. Eða hvað? Prince, Love, Pride. Nei. Eitt stig. Nei, halda áhrum að horfa, því annan séns. Það kom eitt stig þarna. Ég er alveg að missa sig þarna. Já. Það er komið stig. Er þetta Sign of the Times? Nei. Ekki rétt. Ætlaðið þið eitthvað að reyna að eruð þið eitthvað með þetta betur? Eða að sjá þetta kannski bara alveg til enda? Ég segi bara Kiss. Ekki rétt. Þið er eitt séns eftir. Þið er ekki með þetta. Fáum að sjá plötualbúmið. Diamonds and Pearls. Hvað segir þér? Diamonds and Pearls. Diamonds and Pearls er ekki rétt. Þetta, þessi plata heitir Love Sexy. Það munið það litlu, Love Sexy. Hvað segir þér? Love Pride, segir þér. Það er eitthvað, eitthvað hinsegind að þetta einnig skilur um prins, en ekkert þau fyrir á fyrirlínu. Við skulum láta þessu lokið að bjöllu spurningum. Við skulum nú fara í fimmuna, þið geta alveg gleymt því að við förum að gera eitthvað nýtt hér í úrslitaþætti Poppins. Þetta verður bara eins og þetta hefur alltaf verið, og þó. Fimman er núna þegar þið er skrifinu flytjendurna. Fimm og ég rífum þetta af ykkur þegar fimman er búin. Hún hljómar svona í kvöld. Er ég bæri rík, dæti dýl dýl dæl dýl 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 dýl. Alla daga bíbíbá, ætti ég til glæða gulds, þá! Cause I love a rainy night, yeah, I love a rainy night. Amaretto, yo, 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 amaretto, yo, yo, yo. Search your own heart.
Jaha, doktorinn er ekki að gera okkur neina greiða hér. Þetta er nú úrslita þátt. Þetta er úrslita þáttur, menn verða að vita mikið hér. Hvað segir þið? Hvernig hljómaði þetta? Örvæntingafull andlit hér á báðum borðum. Eitthvað að koma? Nei. Já, við þurfum að fara að rífa þetta af ykkur, þið eru að klára að skrifa þetta á blaðir. Eitthvað á tvö. Þið þarf bara alveg. Já, já. Hún að þeir séu viltir og við. Já. Rífa þetta af ykkur, takti það um Gunnar. Þetta lítur ekki vel út hér hjá hljóðstinn ég, verði ég að segja. Já, ok. Þetta er alltaf erfið þitt fimm að hjá þér. Og ef við að fá að vita. Nú, það er bara svona, já. Það er svona, sko. Fyrst var hver? Fyrst heyrðum við Róberti Arnfinnssyni. Róbert Arnfinnsson. Skálmöld hafa það. Það með sína leiklistarsögu og hreinu. Svo heyrðum við í Eddie Rabbit. Eddie Rabbit. Enginn með hann, sko. Nei. Svo var annar leikari, Dennis Leary. Skálmöld hafa það líka. Skálmöld líka með Dennis Leary. Svo höfum við hérna verðandi Íslandsvein Sinnet og Connor. Með þriðalagið. Skálmöld hafa það. Svo var þetta Pétur Kristjánsson hérna með Svanfríði í endan. Svanfríði þannig lokið. Þannig að það var engin með það og engin með Eddie Rabbit. En Skálmöld voru með þrjú og hljómsi ég með ekki neitt. Bara höfðu þetta ekki. Þetta er mismunandi hvernig þetta er. En það kemur í ljós hér eftir, hvort að það kemur eitthvað meira. Við ætlum nefnilega að gera svolítið óvenjulegt sem við gerum bara í úrslitaþætti Poppkúns. Við ætlum að fá leynigest í salinn. Og þetta virkar þannig að leynigesturinn verður ykkur mjög hulinn. Viðkomandi fær já og nei spjald í hönd og þið skálmöld eigið að byrja að spyrja, þetta er mjög einfalt, þetta eru bara einfaldar já og nei spurningar sem að, og ef að þið fáið já, þá megið þið spyrja aftur, ef þið fáið nei, þá færist rétturinn til að spyrja yfir og þið er reyna að uppgötva hvaða Teletubby er hér mætt, sínst mér, já, þetta er glæsilegt, komdu sæl og blessuð, þetta er Jóhanna, gera svo vel, kæft í bæinn. Og við ætlum að byrja þið að snúa þér við hér. Já, hann er Sérdóttir. Allir sjáði. Og það þarf ekki að snúa þessu rétt. Þetta er sem sagt já-spjaldið og þetta er nei-spjaldið. Sem sagt nei og já. Og já, þarna, flott, nei, þarna, einmitt. Og Skálmöld byrja að spyrja. Gerðu svo vel. Ertu karlmaður? Já, karlmaður er það. Ertu söngvari? Það er rétt. Yeah. Þetta er spennandi. Ertu í popljómsveit? Þetta er, gengur vel hjá ykkur. Ha. Þeir ætla ekki að gefa frá sér. Hefur hljómsveitin starfað meir en 5 ár? Nei! Svar réttu færist yfir. Þú getum ekki spurt hann, spilar á hljóðfæri? Og þá bara... Já, það... Þið getið alveg spurt hverju sem þið viljið. Þetta sé búin að gefa út plötu núna í ár. Ertu búin að hérna var að gera út platta með ykkur innan árs? Já... Ok... Það þýðir ekkert að horfa svona á að þið sjáu ekki hver þetta er. Nei, ég veit. Það þýðir ekkert að rýna í þetta, sko. Platinan ás. Er þið heitt? Já. Já, ok. Þetta er rosalegur búningur. Hefurðu gefið út sóloplötu? Já. Já. Ok. Veitu, var komið konu kall? Já, kall. Ok. Var komið konu kall, já. Hefur þú gefið út margar sóloplöður? Jæja, það fer yfir. Eru þið konu með þetta? Hefur kannski unnið í leikhúsi? Já. Hefur unnið í leikhúsi? Ekki direkt að líta á mig. Ég myndi bara segja já við þessu veldi. Já, já. Já, já, ég bara fara eitthvað. Beint bara. Já, já. Heitirðu Eyþór Ingi? Nei. Nei? Strákar, í hljómsveitinni ég.
sker út af tún. En þetta er aldrei ruglingslegt þetta með leikhúsið, ég skal alveg viðurkenna það. Þetta er nú kannski ekki, hérna, þetta er ekki margar. Nei, það er svo ólust. Þetta er ekki mjög, hérna. Það er samt svona. Ertu á þrítugs aldri? Já, ekki. Jú, algjörlega, okay. Þrítugsaldri, algjörlega á þrítugsaldri. Snúðu fram, þannig að það er sjáum við að mynda. Flott, flott. Hvað segir þið? Hvað segir þið? Ertu högn í Hjaltali? Nei, þetta er að vera spennandi. Er eitthvað að gera þér skálmann? Varstu búinn að nefna að það eru tvö stig fyrir þetta? Það eru tvö stig, þá er þetta gríðalega. Þá komum við bara með þetta. Þú hefur gefið út sóloplötu, hefur... Ég verð eiginlega aðeins að, sko, þetta, já. Þetta með sóloplötuna og hljómsveitarplötuna er... Láttu svona sama... Já. Dæmi. Já, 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 hérna... Ertu... Já. Þó? Nei. Nei. Já, myndum við hefur... Já. Hvað segir? Gunni. Er það? Já, já. Já, já. Klartmál, klartmál. Hvað segir? Skjóttu. Ingo. Eitir þú Ingo? Þetta er ekki Ingo. Við vorum að móðgan, þetta var ekki fyrir dag. Já, það er frjálega. Hvað segir þið? Voru þið líka konum Ingo? Já, var Ingo líka konum hjá ykkur. Það er hinn. Já. Þetta er hinn, sko. Já, hljónsveit. Ef að líður hinn, það er að... Hei, hei, með, hefur þú tekið þátt í Eurovision? Ekki tekið þátt í Eurovision. Það er nú daldið þar, sko. Nei, það er ekki, sorry. Viðkomandi er mjög góður í fótbolta, eins og Ingo. Sveitaballur. Já, já. Hefur þessi popljósettin spilað á sveitaballum? Nei. Nei, eiginlega ekki. Eiginlega ekki? En hefur að spila mjög mikið í sumar? Eins og þar. Kristín Ír, en það er fótbolta stelpa. Nei, það er stráka. Það er stráka, ok. Kristín Ír. Bara reyna að fá ykkur viðbrögð. Það er skipulagt allan tíman, sko. Já, hvað segir þið? Varstu á, hérna, að spila á menningarnótt? Já. Hérna... En það áttu við þess að hlæði útarpi? Já. Alveg ríkalega mann. Hvað er þetta, hana, eitthvað bensum hérna? Hvað kann það fótbolta? Já, ég veit ekki. Þetta hafið bensum góður í fótbolta? Ég veit ekki. Ætlaðu að spyrja? Ertu starfaru við annað en svona dagstælega heldur en að vera heima bóttanlistanar? Jó, hann starfar við annað. Hvað er þetta, Jón Jónsson? Vil ég skjóta á þetta hverju þetta er? Jón, hérna, Jónsi, þú veist hana í... Já, Jón Jónsson alltaf, hann að, hann að, són gæðið. Já, ertu hann? Ertu Jón Jónsson? Já. Já. Jéhó! Ég spáði hann sig að drepast hérna inn í því. Kefstu úr þessu? Nei. Nó. Nó. Já, hérna, hér. Eigum að klappa fyrir honum. Það var þetta með leikhúsin hér ruglaða aðeins. Þú náttúrulega varst að leika alltaf svo mikið í Vestló í gamla dag og svona. Já, það er einhver 200 ár síðan. Það er 200 ár síðan. En þú starfar í dag sem? Ég er bara eftir mig eftir þér. Já. Svo... Þú lítur ótrúlega vel út. Ég er að fara hann að anda svo hátt inn í því að taka. Svo... En ég hélt alltaf inn í mig að anda þegar þeir eru að spyrja, sko. Þetta var mjög erfitt. Þetta er mjög erfitt. Sveittur og gat ekki anda. Þetta hafðist. Já. Kæra þakkir fyrir að vera gestur. Ef að klappa fyrir Jón Ragnar Jónsson. Gangi þú vel. Við förum í smá pásu og sjáum þér eftir smá stundar. Mikið úrval útiljósa við bjóðum upp á lýsingarhönnun, PAF, grens á svegi 13. Útsala á stangveiðivörum alltaf 50% afsláttur, Ellingsen, Reykjavík og Akureyri. Þaulreind heilsársdekk frá Dick Sepek undir Jeppa og Jepplinga, Arctic Trucks, Kletthálsi 3, arctictrucks.is. Glæsilegt úrval og topp vörumerki í stærstu hljóðfæraverslun landsins, Hljóðfærahúsið.
Kaupi gullpeninga og gullskartgripi velkomin í Pósthússtræti 13, Magnús Steinþórsson gullsmíðameistari. Láttu fagmenn skoða bílinn þinn, findu staðsetningu sem hentar þér á frumherji.is, frumherji örugg bifreiðaskoðun. Átt þú rétt á bótum eftir slys, fáðu ráðgjöf hjá sérfræðingum okkar þér að kostnaðalausu fortis.is. Risa lagersala bókamarkaður forlagsins fiskislóð, alltaf 90% afsláttur, forlagið. Boltinn alltaf í beinni á stórum skjá, tökum að okkur veislur í glæsilegum veislusal, Kaffi Katalína. Hungur í Austur-Afríku, styrtar tónleikar sunnudag klukkan 20 í Fíladelfíu, hjálpar starf kirkjunar. Það sést hverjir drekka kristall. Orkulykillinn veitir þér afslátt af eldsneyti, veitingum, bílatengdum vörum og þjónustu og margt annað skemmtilegt. Orkan afsláttur alveg vinstri hægri. Takk ykkur fyrir kæru áhorfendur hér í myndveri og við byrjum hér aftur og nú er spenna. Já, já, það muna tveimur stigum. Já, það gæði fyrir. Í þessum úrslitaleik. Eiður Guðnason getur verið að horfa. Já, einmitt. Passa sig. Það verður að passa sig. Það sem munaði því að Skálmöld skildi ekki ná þessum í leini gestina, þannig að þá hefði þetta nú orðið daldið erfitt fyrir hljónstæni. En það er ennþá mikill séns hér í gangi. En áður við höldum áfram þá langaði mig að tilkynna það að sigurvegari í Poppúnsgetrunninni þessa vikuna, síðustu Poppúnsgetrunninni, heitir Sigurður Haukdal hér í Reykjavík. Við óskum honum innilega til hamingju, hann fattaði það að felupopparinn var Aðalheiður Ólafsdóttir Heiða Ædol, eins og hún er jafnan kölluð. Og við þökkum ykkur öllum sem hafa tekið þátt í Getrunninni í sumar. Þetta er búið að vera mjög skemmtilegt og mikil þáttaka. Takk fyrir það. En við ætlum að fara að renna okkur í rock hjólið hér, pop hjólið og þið eigið að byrja, Ljónstinn ég, Steindór, þú átt að byrja á snúa. Þannig að nú reynir á okkur, þetta er bara eins og þetta hefur verið, við ætlum aðeins að stríða ykkur ef að róti raunamæti kemur upp, það verður aðeins öðruvísi en áður. Þú fékkst það nú einhvern tíðan að ekki? Jú, já. Ég fekk hann. Þú fékkst það. Ég klúðraði hann. Já, þú veist, þetta var svona, það ekki alveg með. En það er kannski spurning hvort að þú fær hann. Aftur nei, það munaði litlu, þú fær ágætis byrjun. Sestu niður. Ég nú heyrum við örstutta byrjun á lagi. Og þið eigið að segja okkur hvaða lag þetta er. Með hverju. Og með hverju. Þetta er Kaja með Bob Marley and the Wailers. Þetta er rétt. Það er rétt. Það er rétt, glæsilegt. Kaja var það, glæsilegt. Gaman að heyra þetta. Góð lag. Gaman í góða stemningu. Ha. Það fyrir að dansa eins og Hjálmar. Ha. Ja. Þú vilt ekki fá hana, kastið núna? Ekki engin kostið að hlaup núna. Ég er líka búin að leika tvisvar, sko. Það er alveg nóg. Hvað gerir? Það er með sínu nefnir. Þetta er snildin einn. Það er nasaflautan. Jesus, hvað þetta er skemmtilegt. Og nú reynir á þig, góði mín, óbóleikarinn. Ég hefði átt að fá að prófa. Nei, ekki. Hérna. Það snýðan hjá snúri hins einn. Svona. Já. Leggja hann hann. Glæsilegt. Já, já. Veldun og lagið sem þú ætlar að spila. Og 30 sekundum verða þeir hinir að fatta hvaða lag þetta er. Þú ert búin að sjá þetta, snúðu þeir nú fram og þið megið stela þessu ef þeir geta ekki. Þetta er tilbúin. Nei. Já, þetta er góða. Já, þetta er þetta. Ok. Já, þetta er svo vel að byrja núna. Já, klipa. Ég vorum bara að eiga hana. Þú mátt eiga nasaflutin. Æ, takk. Það er eftir þér. Við ætlum ekki að það var að klára lík. Takk. Voruð þið búin að ná þessu? Já. Þetta var svona að koma. Já, gleðibokki var það á nasaflutu. Hefði eiginlega betri á nasaflutuna. Nei. Nei, ég veit ekki. Gjörðu svo vel, Róbert. Vel gert. Snúðu. Hvað kemur hér? Það
er öfumugginn, settu þið niður, við heyrum lagabút aftur á bak. En á nýju viljum við vita hvað lagið heitir og hverjir flytjendurnir eru. Nýjir og spennandi, hérna. Við erum kringið þetta aður, heldur. Hef ekki mikið öfugan ári. Hann er mjög miklu upp á aldi hér. Gjörðu þið svo vel, við skulum hlusta á það. Tja, tja, tja. Hvað segir þið? Carpenter svo top of the world. Carpenter svo top of the world? Alveg hár rétt hjá okkur. Er það ekki? Jó. Þið voru konum með þetta líka? Alveg með þetta á hreinu. En, þeir náðu sér stíin. Það er jafnt. Þetta er Jón Geir fyrir að snúa. Já. Þetta er alvöru. Svona eiga úrslita þættir að vera. Háspenna lífsætta. Gríðarlega mikið af verðlaunum í boði. Og það er með sínu nefi. Þið verðið bara dálti þar í dag. Félagarnir. Og við erum að góða. Ég held að þessi sé ónotuð. Ég held það. Ég veit ekki, það kemur þá bara í ljós. Ég getum alveg deilt þessu. Já, algjörlega. Allir vinir. Ert þú góður í þessu? Snúinu svona. Ég skal segja ykkur, þetta er erfiðar að lítur út sér að vera, það er alveg þannig, sko. Já, hann er komið í lagið. Ertu tilbúinn? Já, já. Má, byrja núna. Okkur... Kalifornía, ekki. Það er ekki þrað fyrir þessi. Leifa þeir að klára lagi, eins og síðast. Hann var að andrita sérna, það er bara ekkert öðru í sín. Vatnum við síðast til. Ég segi líka með Hotel Kalifornía, það er ekki síðra á nasalautu. Jæja. Með dauða bindið kemur hann. Þetta var kúl snú. Þetta var kúl snú. Þetta var rosalegt. Það er popkrotið. Ertu góðu teiknari? Nei. Nei, þetta verður spennandi. Hvernig er text hérna til þegar þú átt að teikna lag, nafn á lagi fyrir félaga þína? Gjörðu þið svo vel. Velur lag. Og... Jó, þannig er það komið. Og nú eigið þið að geta, þið fáið 30 sekundur. Já. Og ef þið klárið þetta ekki á 30 sekundur, þegar klukkan hringir, þá fáið þið tækifæri til þess að skjóta. Þú mátt byrja að teikna núna. Það er ekki að standa við. Our house. Húsið og ég. Já. Húsið og ég. Glæsilegt. Kom bara strax. Já. Þetta var... Það var basic. Húsið og ég. Hann gerði hús og ör á sjálfan sig. Svona þetta vera. Það var einn jæja. Nú reynir á þig, maður. Þetta er alvöru, sko. Hvað kemur hér? Það er annar öfugauki. Settu þig, kallið minn, og ætti alveg að komast í rokkastið, en það tókst ekki. Við viljum fá að vita hvaða lagið heitir og með hverjum það er. Hlustið. Þetta er... R.E.M. Losing My Religion. Það er ég. Hár rétt, það var fullt hús í þessu og að klappa fyrir þeim að þetta var glæsilegt hjá okkur. Fullt hús. Þannig að þegar við förum í valflokkana hér lokingunni, hvernig er þá staðan? Á munna tveimur stigum. Það er alvöru, sko. 24 hjá ég og 26 hjá Skálmöld. Hvað er spennandi? Það þýðir það að hljónstinn ég á að byrja hér í valflokkunum, sem eru í kvöld. Haukur Mortens, Finnst, Davíð Oddsson, Bítlarnir 66, Íslenskir gítarleikarar, Birgitta Haukdal, Bubbi á þessari öld, Danst og Kvenkyns Íslandsvinir. Það er ekkert sem er mjög augljóst þarna. Þrír. Hvar viljið þið byrja? Við ætlum að vera bara mjög basic og það er í Bítlarnir 66, þrír. Þrjú stig? Á, það.
Þetta eru alvöru menn, ég segi ekki meir, ég segi ekki meir. Já, nú vantar mig hérna spjöldin mín, þannig að ég get ekki sett þetta á. Það verður að hafa það. Við vitum nákvæmlega hvað það sem þið völduð. Það eru bítlarnir fyrir þrjú stig. Og við spyrjum. Bítlarnir spiluðu í síðasta skipti fyrir áhorfendur sem borguðu sig inn á þá þann 29. ágúst 1966. Í hvaða borg fóru tónleikarnir fram? Þeir fóru fram í tónleikarsalnum Candlestick Park í San Francisco. Alveg rétt. Þetta er ótrúlegt, þrjú stig, glæsilegt. Þetta var frábært. Steindór, úff. Jæja, það er pressa, drengir. Þeir eru konir yfir ykkur, skálmöld. En þið eigið þarna spurningu. Þú velur hverju þú svarar, þetta er bara svona. Þetta eru svo skemmtilegir valflokkar, sko. Já. Er þú ráða, Kristján? Já, hérna... Bara tökum gítarleikara. Íslenski gítarleikara tveir. Íslenski gítarleikara tveir. Ég kom með spjöldi mín. Þetta var búið. Íslenskir gítarleikarar fyrir tvö stig. Þetta er alvöru. Við spyrjum. Á hvaða sóloplötu Björgvins Gíslasonar heyrðist lagið Afi fyrst? Já, er ekki örugglega? Örugglega rétt hjá ykkur, örugt, tvö stig þar. Jæja. Hvað segir þið þá, drengir? Já, byrðið með einhvern þrýst. Þið eruð aftur opnir undir. Og tvo bara. Tvo í hverju? Já, Bítlarnir 66, það er líka beintið. Bítlarnir 66 fyrir tvö stig. Höldum okkur þar. Var þetta góð bók, Bítlarnir 66? Já, fín, sko. Við spyrjum. Útgáfu fyrirtæki Bítlarna lenti í miklu vesinn út af bítlaplötu sem kom út 1966. En á umslaginu sjást Bítlarnir í slátrararslopnum haldandi á kjöti og aflimuðum dúkkum. Hvað heitir þessi plata? Hún heitir Yesterday and Today. Hár rétt hjá þér, Steindór, tvö stig. Jæja, Skálmöld. Pressunin linnir ekki. Hvað finnst? Af hverju? Hvað viljið þið svara í hana? Nei, nei. Veit ég það? Nei. Þetta er ekki að reyna. Veit það er... Ekki Skálmöld Hauk eða... Birgitli Hauk eða... Veit einhverjum að Hauk? Ja, hvað sem þið? Haukpælingum eitthvað. Hvernig kynns Íslandsvinnir? Hvernig kynns Íslandsvinnir tveir? Eða eitthvað? Þetta er allt einhvern veginn alveg við að fóna. Já, þetta er alveg erfið. Kiss, sko, hvað eru Kiss? 1976 eða eitthvað. Hvað eru Kiss when you meet them, eins og maður sér? Já, ok, hvað vil ég? Nei, bara. Íslensk Kiss. Gunni? Kvenkyns Íslandsvinir. Já, já. Tveir. Tveir. Kvenkyns Íslandsvinir. Þetta er tvö stig, kvenkyns Íslandsvinir. Þetta er Sussa menn hérna frammi alveg yfir þessari, þessum sjensum sem hér eru teknir. En við spyrjum, Tóri Amos söng og spilaði í Reykjavík árið 1992. En hvar voru tónleikarnir haldnir? Hótel Borg. Hótel Borg, rétt er það. Varstu á svæðinu kannski? Nei. Nei? Svona er það. Læsileg, Baldur ánægður. Jæja, drengir. Við verðum að taka þrjá. Já. Hvað segir ég? Bara... Gítarleikarar? Gítarleikarar, já. Svo taka þrjá. Það er ekki bara eina máli. Veit það að það svona? Nei. Hvað segir þið? Herðu, við segjum bara íslenskir gítarleikarar þrír. Íslenskir gítarleikarar þrjú stig. Hvertum Baldur? Og við spyrjum. Það kom ekki kvenkir svona íslensmi. Hlustu vel. Hver sá allan gítarleik á annari sóloplötu Gylfa Ægissonar, Gylfi Ægisson, sem kom út árið 1976? Sefur Steini Magga. Jóðu. Ha. Segja Þorsteinn Magnússon, Steini Magg. Ekki rétt. Hafið þið þetta, Skálmur? Nei, ég er að velta yfir þessu. Þórður Oddarsson? Ekki rétt. Það var G. Rúnar Júlíusson. Sem hefur nú ekki verið þekktastur fyrir, var ekki þekktastur fyrir gítarleik. Skálmöld, síðasta spurning einhver. Eitt stig einhverju. Klassíski, mástu? Hvað viljið? Leðilegi klassíski görinn. Leðilegi. Klassíski görinn segir eitt stig í...
Hvað eru mikið að spurningum eftir eiginlega? Síðasta spurning. Spurningin í þættinum. Bara í þættinum með það? Ef við klúrum á þeistela þá jafna þeir. Ef við tökum stærri spurningu þá vinna þeir. Já, þeir ég skil þeir. Eitt stig skal það vera. Eitt stig villan. Í hverju þá? Í hverju þá? Bara... Þú vilt ráða þetta? Allan hvort gítarleikar eru það Íslandsvinir, bara svona til að klára flokkana. Kvengjir Íslandsvinir eitt. Já, Íslandsvinir gítarleikar eru eitt. Eða finnst eitt. Nei, eitthvað sem við ætlum að reyna að geta. Ég við ætlum að taka Kvengjir Íslandsvinir og segja Jó Kóra. Já, hvað segið? Já, ok, þú ræður þessu. Kvengjir Íslandsvinir, eitt stig. Eitt stig, Kvengjir Íslandsvinir. Og svona hljómar þá síðasta spurningin í poppunkti þetta árið. Hver söng Girls Just Wanna Have Fun í hörpunni í sumar? Cindy Lauper. Cindy Lauper er rétt og það er konið sigurvegarar í poppunkti þetta árið. Árið 2011. Enn og ný hafa þeir bræður Bibbi og Baldur unnið án þess að taka þátt í keppninni. Skálmöld, til hamingju með þetta. Takk. Takk fyrir. Glæsilegu sigur og að samanskapi hljómsveitin ég. Takk fyrir hetjulega baráttu og frábæra skemmtun í allt sumar. Þetta fór svolítið á hlustendafimminni, heyra. Það má eiginlega segja það. Já. Þarna var þetta. En frábær árangur í ykkur og glæsileg frammistaða. Takk ykkur fyrir. Og við erum með fjöldan allan af verðlaunum fyrir ykkur hér. Gunnar, ætlaðu að byrja? Já, þetta er nýja platan með henni Soleil, heitir V-Sync. Tablið fær bara svona CD. En svo fáið hérna CD með ADHD, nýr disku með þeim. 1860, nýja platan með þeim. Og rúsinan í pilsuætunum nýja HAM-platan. Hvorki með henni minna. Svo fáið þið hér, allir fá poppúnspilir að sjálfsögðu. Menn verða að fara heima að æfa sig. Eða gefa einhverjum skemmtilegum. Og bókina Justin Bieber, ekki veitir ykkur af. Lesa hana fyrir svefnin einhvern tíðan. Síðan það út að borða á silfur. Allir fá slíkt gjafabréf. Og er þetta ekki þá komið? Jú, nei, og svo er það Airwaves auðvitað. Allir fá miða á Airwaves sem er að bara fara að hefjast. Það verður hrikalega skemmtilegt. Og svo er það sigurliðið. Nei, ég er að gleyma einu viðbót. Bíómiða á annan veg. Út í bíó og mikið fjör. Það er víst á hrikalega skemmtileg mynd. Og svo að lokum er það sigurliðið sem fær gjafabréf í hljóðfarahúsið eða tónabúðina. Allir fá slíkt gjafabréf hér frá okkur í poppúndi og með þakklæti fyrir mikla skemmtun í sumar og til hamingju með þetta. Og svo er það bikarinn. Ég var að biðja Þórhall hérna úr Lights on the Highway að koma til okkar. Þeir eru sigurverðinni frá því í fyrra. Kemur bikarinn. Ég var að krakka hérna. Helvítið er hann flottur maður. Já, sér góður. En sér góður, erst þú búin að vera með hann eða? Nei, ég var að sjá hann í annars skipti. hvar hefur hann dvalið þetta árið? Herra, ég held að hann hafi nú verið heima honum Kristó, einhverja. Já, einmitt. Þegar við ekki tekið hann með á gigg og svona? Nei, ekki mikið. Hann átti nú að fara niður í húsna en hann hefði nú sennilega tínstar bara. Akkurat. Það er allan kominn. Hann er kominn hér aftur, þá eftir að setja nafnið ykkar hér á hann. Jú. Það er búið að setja hér HAM, Ensími, Geirfuglana, Miljónamæringana og Ljótu Hálvitana. Lights on the Highway koma hér og svo er það nýju sigurvegararnir sem eru Skálmöld. Eigum við að fá okkur hérna upp, drengir. Og ég ánægð með það nefnilega, sko. Hann fer frá Húsavík til mín, sko, ég er frá Mjóðni. Já. Svo hérna, þannig að náfændu eins og hann aftur húsa við. Takk að náttu norður. Þannig að við dingið engar einum svona langbestir. Langbestir í þessu? Já, einhverjum þingar. Bestir engar einhverjum. Alveg sver sér smáþanga. Gunnar Dóin fær að taka út þessu. Skálmöld, sigurvegarar í poppúndi 2011. Ég er með. Kæri vinur, poppunktur hefur þá runnið sitt skeið á enda þetta sumarið. Við félagarnir viljum þakka hljómsveitunum sem hafa skemmt okkur fyrir ljúfmennskuna og frábæru samstarfsfólki sjónvarpsins fyrir samstarfið. Og þá viljum við sérstaklega þakka ykkur áhorfendur góðir fyrir stuðning við þáttinn, skemmtileg bréf og kveðjur og vonandi sjáumst við fljótt aftur. Bless, bless. Skálmöld. Til hamingju. Hamingju til sjónvarpsins. Þurfti alltaf að koma þessu að. Þurfti að koma þessu að svona. Það er það að kynntu.
sést. Hverjir drekka kristall? Allur þessi ávinningur er í einum orkulykli. Svo mikill ávinningur, svo lítill lykill. Ka-ching! Orkan. Það er ekki þannig að Ísland sé ekki, bara ekki verðlega.